Der Rainbow graabt aber aa net, gell? Der geht grad den ganzen Tag spazieren. Rainbow, beherrsch dich. Okay, was sagt er dann? Noch zwei. Ja, Leit, e bissel was müssen mer so schaffen, gell? Ich mein, wird nie was. Wie schaut's aus, Inventar? Bist du schon voll? Noch net, oder? Bissel was geht noch. Ja, pass auf. Jetzt sin mer relativ gleichauf, gell? Fürs Erste. Ja, wenn mer so machen. Oder lieber so. Wie schaut da drüben aus? Es is relativ e schlechte Angewohnheit. Muss mer gleich anschauen. Da krieg ich Albträume. Zwei, das heißt, da natürlich weg. Oh Gott, das is noch am schlimmsten. Rainbow, aus der Bahn. Da grab ich. Und sonst keiner. Oh, hey, sagt er. Ja, Mann, muss ich sein, hä? Und dann geht da hinten wieder leicht hinten. Ja, am besten so, oder? Ja, so, her, du Kreuzteufel. Ja, der Soundtrack passt perfekt rein. Zur Geisterstund, die gar net vorhanden is. Ja, pass auf, ich kenn mich schon aus, gell? A bissel. Okay, pass auf. Swap loslassen. Ja, ja, um den Pieks dann rundum. Wahrscheinlich eher zwo, oder? Tät ich sagen. Ja, tät ich schon sagen. Dann gehn mer da wieder a bissel rein. Ja, was mach ich denn da? Nein. Da gehn mer halt. Gehn mer da her? Da gehn mer her. Da muss ich da weg. Aus der Bahn. Ja, ja, und der Krampf muss auch noch weggeräumt werden. Irgendwann. Aber einen ungefähren Plan haben wir schon, gell? Ja, wo kommst du denn her? Ja, da hinten müssen wir gar nichts graben, gell? Grad hinbauen. Könnte man aber noch. Wie schaut's da rum aus? Da auch noch mal gehen. Wobei, da is net so schlimm, gell? Graben mer das da weg. Ja, so, mir herrscht wieder Nacht. Ja, pass auf, das passt, gell? Und ich sollte mir vielleicht da rüber einen kleinen Brunnen anlegen, damit ich da aus dem Wasser schöpfen kann. Warte mal, wie schaut da drin aus? Man könnte dann eigentlich was anderes machen, oder? Wie schaut's aus mit dem Stall, hä? Pass auf, den reiß ich dann weg. Jetzt muss ich allerdings, ja, erst einmal um mich ein bissel abladen. Was haben wir da noch? Slabs. Ja, dann mache mer ummi. Öffnet mir die Türen, ich komme. Pass auf, Herde. Ladl, weg damit. Ein Groß, ja gut. Des eine kann er sich schenken. Wo sagt er dann? Erdtreppen. Meine erdigen Treppen. Die werd ich wahrscheinlich nie brauchen. Limestone. Wart einmal. Im Bedrock prügelt die mal durch. Du, sag mal, gibt's denn Steinsäulen, ne? Da schau her. Geil. Glasdach. Oh, des is aber nei, oder? Und die neie Treppen, gell? Könnt man auch noch craften. Wart einmal, schaut da unten aus? Scheiße, mein Keller. Auch noch nicht fertig. Aber ich tät mal sagen, zum Keller gehen wir später. Wart mal. Mineralwasser. Ja gut, aber nicht für den Bookworm. Ja, für den Bookworm könnt man eigentlich des Bogwater hernehmen, oder? Ich mein, im Mittelalter haben sie auch grad reingeschissen in den Bookworm. Ja, da schau her. Ein Kistel. Stone Pad. Das hab ich schon. Klär mich, brauch ich gar nicht, oder? Du, so, mir hört der Soundtrack. Ja, pass auf, meine Fliegenpilze, weg damit. Und dann wollt ich eigentlich, was wollt ich machen? Stall. Der Stall in der Burg. Der muss abgerissen werden. Was machen denn die Melonen, hä? Noch nicht fertig? Scheiße. Hätt ich gemeint, die warten schon so weit. Ja, seh ich schon. Der Poltergeist ist zurück. Und poltert wieder. Der Stall, Werd befällig. En reiß ich up. Ah, Rainbow. Muss er da rumspringen, hä? Der Goaßbock. Da mag ich wetten, wir kennen bestimmt en schönen Stuhl basteln. Halt den da. War eine Katastrophe. Oder so, ja. Bleibst du da? Ja, ja, das da is ein bissel unvorteilhaft, oder? Tät ich sagen. Pass auf, bissel eindämmen da. Und da haben wir eigentlich gesagt, dass wir Grasleb siedern, oder? Rundum. Ja, was sagst denn? Das is so schlecht.